Xyooj, koj puas yog tus koj niam hais kom kuv tuaj saib koj na? Tsis yog, kuv yog tus tuaj nrhiav poj niam xwb lauj, tus tuaj nrhiav poj niam rau no na. Li koj ces hais tsis ib yam mas. Es koj puas tau muaj hauj lwm ua yog li ntawd na? Kuv ces hais tsis niaj hnub ua hauj lwm xwb mog. Yog li ntawd koj puas tau muaj tsev nyob thiab no? Kuv twb muaj tsev puag thaum kuv muaj 40 xyoo os. Ua, es los yuav tias koj nyuam qhuav muaj 32 xyoo xwb ne? Kuv ua phem ua ntej, puag thaum kuv muaj 40 xyoo xwb. Merry Christmas! Ub, yog li ntawd ces kuv muaj hauj lwm thiab ces kuv tsev kuv thov koj lub vam ev no. Yog kuv muab kuv tus vam ev koj es kuv ua cas muaj si, kuv twb muaj tib tug na. Yog li ntawd ces kav liam mas tsis ua cas ces kuv pais na, sib ntsib dua. Ub, cov hluas nkauj xab mais no mas txawv tiag li. Nyuam qhuav sib pom tsis siv tau lub vam ev siv. Es yog nws hnub wb sib tau kiag thiab yuav ua cas? Sib tau ces ntshe kuv lub xov tooj nws siv ntshe xyov kuv puas muaj xov tooj siv thiab. Ub, txawv tiag tiag, xab mais no hluas nkauj tsis tau luag yuav ua poj niam.